Rov qab zaj nees hlub ib vuag ncaws ib txhis na. Koj yuav nyob taj chaw twg los? Ntawm no yog nees Nkauj Seev yog. Txiv laus lub npe hu cas no ne? Ntsuab Lauj no los? Ntsuab Lauj tus niam yau na. Tus ntsej muag dab tuaj ntxam tuag, txawm hais tias koj yuav nyob taj chaw twg los? Nyob taj chaw. Lom zem sab plaws thaum tuaj thaij thaij no tab sis muab coj mus txiav tau ces khib siab sab plaws na. Tus ntsej muag dab tuaj ntxam tuag, txawm hais tias koj yuav nyob thaj chaw twg los kuv ntsib koj ces kuv yeej muab koj tua kom koj tuag xwb. Koj hais tau, tab sis muaj ob leeg nyob saum qhov no dua. Koj tsis kuv tus txiv no, koj tsis yog kuv tus txiv. Kuv tus kuv tuag xwb. Nyob nram hav, nyob nram tib tug zog koj. Ib ob peb. Vim koj tsis yog kuv tus txiv, hnub no kuv yuav muab koj tua kom koj tuag xwb. Nws pom me cab ntawm koj na, koj muaj koj kev taug na. Ua cas hnub no kuv nrhiav kuv cov niam tub tsis pom kuv cov niam tub na, koj tseem muab kuv nkaug thiab no. Hais tias Nkauj Seev pais rau koj los? Tes qhov mob, hais tas tes qhov mob no, tsom qhov mob, tus tub tes no pom ntxiv no, rau ntua qhov koj. Ib ob peb. Ces plees hais na, plees khav qw, tuaj mus deb. Thaj nws ntsia xwb, ntsia ib tug, koj ntsia kuv ntsia tus. Ib ob peb. Ntsia hauv av xwb. Tuaj mus deb khav qw xwb. Khav qw ntaus ob peb teg. Kuv tsis sab xwb. Sab Nplawm kiag nplawm yus, ntaus li, koj ntaus. Qhov teg kiag koj mam tshua tus qws koj mam muab Nkauj Seev ntaus ces mam thaij ob peb mus ntaus Nkauj Seev ntawd. Koj los ntaus, koj khaws tus qws ces kuv no los mus koj ntaus, ntaus ob peb teg kuv mam ua no. Ntaus li thaum koj ntaus koj cov me nyuam na. Ib ob peb. Muab ci nraud tib. Thaij phab ntaus ob peb mus. Thaij phab ntaus kom. Nyob ntawm koj xwb. Ua yam li qhov ntaus hli mas teg pov rhees saum txaj. Koj tuav koj muab nws tig kiag los koj ntaus kiag. Ib ob peb. Qhov no rov qab tso ib nrig ntxiv rau tid. Khiav pem no me ab os. Nyob ntawm ne yog plam plam tsis tau plam no los nyob. Muaj cov mus na, muaj cov mus plam nws ntuav ntshav. Qhov no me nkawd tias neb ntaus heev li no xwb, ntaus ob peb mus li no, ntaus kom ntau ntau. Yog li ntawd kuv feeb tas zog xwb los kuv tsis ntaus los. Koj twb mag sab, poj niam tsis tshua thev na, poj niam yuav thev li. Ib ob peb. Suab tawm plaws na. Muaj plhus.